Christian manu ekta tu Isor moi khan karone kinika Calvary cross te tai sacrifice kurise, kile kurise, itu sob kahani tu, hosa ghatna tu najani kene thaki ase koile bishi dukh laga kotha bi ekta ase de. Itu karone ami khan aji ekta duita kotha bujibole mon ase, janibole mon ase. Aru itu jani kene ami khan la life te itu ke apply kuri kene ami khan bi itu laga life ekta bachibole mon ase. Itu karone aji ami khan Isor la kotha olop sabo. 1 Corinthians chapter 1 verses 18 te koa tu hoile, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." Besi powerful Isor la Bible. Bible bakyo koi ase, cross laga kotha, Calvary cross laga kotha tu hole, nosto hoi kene jai thaka itu foolish khan karone, murkho khan karone, dimag nathaka khan karone, pagla khan karone kobo pare. Foolish khan karone tu hole itu misa misi ase, foolishness ase itu koise. Itu eku bi matlab nai tai khan karone. Kile mane tai khan ki hoi ase? Day by day they are perishing. Tai khan khotom hoi jai ase. The message of the cross is foolishness to those who are perishing. Jun manu Isor para dur hoi kene, harai kene, mori kene jai ase na, tai khan karone Calvary cross laga kotha tu hole foolishness ase. Murkho kotha nishina he ase tai khan karone. Hole bi, jun manu Isor laga khun para, Isor laga blood para, Isor laga morom para bachi jaise, apni aru moi karone. Isor laga kotha tu hole, cross laga kotha tu hole, power ase koise. Praise the Lord. Hallelujah. To aji ami khan juntu kotha huni ase, itu kotha tu hole bachi kene ja manu, apni aru moi karone takot laga ekta kotha ase de. Power laga kotha ekta ase de. Itu prithibi te apni aru moi itu cross laga power ke loi kene bachibo lage. Ami khan church te, Christian world te kobo ya mondoli te, kuntu kotha apni karone hoi ase? Isor la cross laga kotha tu, Calvary cross laga kotha tu apni karone kuntu wala hoi ase? Foolish hoi ase na power laga hoi ase? Agar cross laga kotha apni aru moi karone, "Itu misa misi ase, charibi," murkho laga ekta hoi ase koi, foolishness laga ekta hoi ase koi, ami khan mori ase de, ami khan khotom hoi ase de, ami khan misa misi hoi kene life barbad hoi ase de. Kile mane Bible koi ase, moi laga kotha tu mori kene jai thaka khan karone eku bi kam nai. Hole bi, juntu manu bachi jaise, those who have been saved by the blood of Christ, juntu manu khan bachise, tai khan karone power ase. To aji ami khan power laga jiwan ekta bachi kene itu prithibi te thaki ase de. Itu kotha mon te rakhi kene ami khan Calvary cross te aji ki hoise, ki ghatna tu hole jai ase, Bible ki history tu ki fact tu hole ami khan ke di ase. Itu fact, itu hosa kotha scientist khan para, scholars khan para bi bisrai kene ana logo logo te Bible para hosa kotha ke testify kora, witness kora ki ase, olop sa. Aji laga din ekta special din ase. Hole bi aji laga itu din laga ghatna tu hole kali sam para he shuru hoise. Kali laga sam, Thursday evening 7:30 PM te Isor aru tai laga 12 disciples tu hole Last Supper kuri ase. Last meal, tate Lord Supper khan kuri ase. Itu tu hole kuntu jaga te kuri ase koise koile tu hole, Lord Supper, juntu Last Supper kurise, itu tu hole outside, itu old city laga wall of Jerusalem usor te tai khan loise. Itu Lord Supper kali sam 7:30 phale jete tai laga 12 disciples khan logote mili kene jete Lord Supper to hole loi thakise. Itu time te Judas Iscariot laga heart te Satan humai jai. Lord Supper khotom kora loge loge Itu Judas Iscariot itu hole Isor aru tai laga disciples khan majo para ulai kena jai jai. Itu homoi te bi Isor para koi thake, ami khan majo te para he kunba ekta para ami ke dhora bole ase, bikri kori bole ase. Itu kotha aru koi thaka homoi te, at the time Satan entered the Judas heart. Judas laga heart te Satan to humai se koise de, Bible koise de itu kotha. And Judas wake up. Judas to hole uthise aru tai to chari kene jai jaise. Judas kali sam te 30 shekels of silver para Jesus ke bikai diye. Jesus ke 30 shekels of silver, silver laga 30 coins para bikai diye. Itya sabi, Jerusalem te olop ghatna keneka hoise etu sabo. Jerusalem tu hole ekta hall nisna ase. Moi jua sal bi koise, dangor hall ekta nisna ami khan dikhi thake, huge hall. Jerusalem laga temple laga usor te jaise koile tu, Isor tu hole Jerusalem te humaise. Tai 7:30 baje te Lord Supper korise. Itu kora piche te Judas tu hole Jesus aru tai la disciple chari kene jai jaise. Itu piche te Jisu tu hole itu Lord Supper kora laga upper room para namise. Nami kene Jesus tu hole itu temple te, itu huge hall laga temple juntu ase, itu temple te jai kene cross kuri ase, par kuri ase de tai etia. Kali la kotha. Par kuri thaka tu hole, tinta jaga tu par hoi kene Isor jai thake. Ekta jaga koi thake outer court. Temple te tinta court ase. Jerusalem temple te tinta court ase. Etu tinta court majo te ekta laga naam ase outer court. Etu outer court tu ki ase koise koile tu, etu tu hole court of Gentile bi koi thake. Gentiles khan laga court ase. Etu tu ki ase, etu court te ki hoi koise koile, etu jaga te ki hoi koise koile tu hole, Isor laga ichha ase ki sob jati manu, tate jati tribe eku bi nai, sob jati manu juntu Isor ke suru suru te biswas kore, initial stage te biswas kore, notun biswasi khan kobo, Isor ke log kuribole aha tu Isor tate log kore. Number 2, ami khan itu outer court te ki pai koise koile, ki symbolize kore koise koile tu hole, Isor ke bisra laga, Isor ke log pa laga ekta bi janai thake. Itu piche te dusra court pai thake, inner court. Inner court te ki hoi ase koise koile tu hole, inner court tu hole court of Israel bi koi thake. Israel laga court, the court of priest bi koi thake. Priest khan laga aru Israel khan laga itu court ase, special court. Itu jaga te kun manu khane jai koile tu hole, the inner court represent a deeper level of intimacy with God. Isor logote besi bhal sombondo thaka, ekdom Isor laga close hoi kene thaka believers khan, tai ke worship kuribole, sacrifice dibole, aru communion kuribole, tai khan itu inner court te jai thake. The court of Israel and priest laga ase. Itu ke inner court koi thake. Itu jaga te ki bujai koile tu hole, spiritual growth laga kotha ke signify kore de. Itu bujibi. The relationship bhal thaka, spiritual growth hoi thaka manu khan laga ekta court ke bi bujai. Dusra ase, number 3 laga court tu ki ase koile, Holy of Holies. Itu court tu hole Isor laga presence thake itu jaga te. Isor log kora laga jaga. The Holy of Holies represent the dwelling place of God presence. Isor laga presence tate ahe. Tai laga manu ke log kuribole. Itu ke pabitro para bi maha pabitro koi thake de. Holy of Holies. Itu jaga te kun manu khan jai kene Isor ke log kore koise koile tu, only priest khan he, khali priest khan he itu Holies of Holies jaga te jai, aru manu laga pap laga balidan, sacrifice khan tu offer kore itu jaga te tu hole. Manu laga pap loi kene sal te ek bar itu sacrifice kuri thake, animal khan tate sacrifice kore. Redemption karone, chutkara karone, pap khema karone, itu high priest khan, dangor priest khan jai kene tate manu laga balidan ke dia laga kotha ke janai. The Holy of Holies para ki represent kuri ase ete koise koile toh hoile, believers kuntu wala Isor ke bisi usor para tai laga ekta bacha khan laga log kora jaga, nohole bi tai khan karone ekta dangor kam kora, redemption laga kam kora, pap chema laga kam kora ekta jaga hoi kene apni aru moi buje. Besi bhag tinta etu court laga kotha toh koi thake, outer court, inner court aru Holy of Holies. Hoile bi ekdom etu ke laga meaning tu hoile bisi manu najani kene thake. Aru bi khata para bisi halka para apni khan ke bujai dibole mon thaka tu hoile, notun biswas te aha manu khan tu Isor outer court te log kore, number one. Aru biswas te bori thaka khan, biswas te grow hoi thaka khan ke Isor to hoile inner court te log kore. Aru biswas te besi mojbut hoa khan, high priest khan, pabitra manu khan to hoile Baba Parmeshwar laga presence, Holy of Holies te jai kene log kore. Itu tinta jaga te bi Isor kam kora laga jaga ase. Praise the Lord. Tinta jaga te bi Isor alag alag tarika para manu khan laga life te kam kora laga jaga ase de. Jesus itu temple ke cross kurise. Itu tinta kotha ke bi par kurise. Par kurine Isor other side of Jerusalem koi thake de. Ami khan Bible history te saise koile, the other end of Jerusalem, alag wala ekta part te Isor tu hoile jaise. Itu tinta bi cross kuri kene. Aru Isor tu hoile kuntu wala gate te pra he Jerusalem te humaise. Tate gate alag alag ase. Hoile bi Isor aji la, joa kali laga homoi te kuntu wala gate para humai kene jaise de koile to Isor tu hoile east laga gate para humai kene par hoise. East side laga gate para humai kene par hoise. Prophecy fulfill kuribo. Itu piche te, the other side of Jerusalem tu hoile, itu jaga laga naam tu hoile ki ase? Isor other side of Jerusalem te jaise. That means, itu jaga laga naam tu hoile Kidron Valley koi thake. Itu laga jaga laga naam ase Kidron Valley. Itu Kidron Valley hoi kene Isor tu hoile Mount Olive te jabole tayar hoi ase. De, he has crossed the Kidron Valley and then climbed a hill, and that hill is called the Mount Olive. Itu Kidron, itu other part of Jerusalem te jete Isor jaise, ja piche te Isor itu Kidron Valley te jai kene tate pra Isor tu hoile Mount Olive koi kene jaga ase Jerusalem te. Itu Mount Olive te he garden pai thake. Itu laga naam ase Gethsemane. Itu jaga te Isor tu hoile jai ase, jaise. Itu Gethsemane te, Mount of Olive te. In the Gethsemane, he goes with his close disciples. Itu Gethsemane te Isor laga bisi nazdik laga tinta disciples loi kene jaise. Tai khan laga naam ase Peter, James and John. Itu tinta loi kene Isor jaise. Jai kene tai khan bi koise, "Apni khan bi moi logote pratna te thakibi de." Tai khan ke itu rakhi kene Isor aru bi olop age te jaise, aru Isor olop age te jai kene tai pratna kuribole shuru kurise. Itu disciples khan bisi journey kura laga hapta ekta bi ase, aru tai khan hodai din bhor journey kore. Itu karone jete itu ghatna tu hole, itu homoi te tu hole disciples khan bisi weak thakise, sarir te bisi komjor thakise. Itu time te, itu journey laga, itu dukh para bi hobo pare, disciples khan tu hole Isor nisna rat bhor jagi kene thakibo para nai. Homoi homoi te ghumai jai, homoi homoi te ghumai jai. Isor bare bar tai khan ke lesson dibole shuru kurise. Jete bi Isor ahe, tai khan ghuma dekhe, tete Isor para koi, "Bia din tu ahi ase, apni kile ghumai ase na? Pratna kuribi, hosiar thakibi, dushman ami khan ke attack kuribole ase, log kuribole ase." Itu kotha Isor to bare bar tai la disciples khan ke koi thaka ami khan dekhe. Hole bi, itu homoi te, itu time tu kuntu ase na koise koile to, ami khan sabo pare, itu tu 10 aru 11 laga majote ase. Aru hunibi, itu laga homoi tu thanda laga ekta homoi ase. De, itu pratna kuri thaka laga time te, Mount Olive, itu Gethsemane te, tai laga tinta disciples loi kene pratna kuribole jai thaka laga homoi tu 10-11 baji laga time laga ekta homoi te ase de. 10-11 baji laga time ekta te, jetia Isor pratna kuri thakise, itu time laga, itu weather condition tu hole thanda ekta thakise. Thanda ekta thakise. Hole bi, Isor iman kandi kene, Baba logote Jesus to pratna kuri ase. Tai para koi ase, "Oh Baba, itu juntu cup ase, itu juntu boja ase, itu juntu cross ase, itu juntu price ami dibole jai ase, hobo parise koile itu hatai dibi na. Ami laga ichha nohoi, apni laga ichha nisna, itu cross tu hole moi para hatai dibi na." Kile mane Jesus tu jani ase to, tai itya tai ke dhoribole ase, aru tai laga kotha hisab te, Isor laga bakyo hisab te, tai ke crucified kuribole ase. Jesus sob jani ase. Itu karone Jesus bare bare tai laga disciples khan ke remind kore, "Moi ke dhoribole ase, moi ke maribole ase, aru moi ke crucified kuri dibole ase, moi ke aru itu tomb te halibole ase, aru moi 3 din pichete uthi jabo." Itu kotha tu bare bare tai laga disciples khan ke koi, hole bi tai laga disciples khan na buje matlab tu. Itu homoi te, jetia Jesus itu dukh bhabna kuribi de, juntu dukh tai bhugibole ase, itu dukh tu hole jetia Jesus tu bhabna kurise, tai itu dukh tu hole lobole napara laga ekta kosto tai mehsus kore. Itu karone Isor ke koi, tai laga Baba ke eneka koi, "Oh Prabhu, itu cup tu moi para hatai dibi na." Tai laga pratna, tai laga itu heaviness, tai laga itu hardness, tai laga itu dukh iman besi thakise ki, tai laga pasina tu hole khun para giribole shuru hoise. Tai laga pasina iman thanda homoi te, tai laga pasina tu hole blood te giribole shuru hoise. Jesus is sweating blood all over the body. Sob phale para. Itu besi dardnak ghatna ase. Manu bhoi ekta thakise koile, nohole bi manu ekta itu boja juntu yad kurise koile, itu mehsus kuribole pare. Jesus laga stress tu hole, Jesus laga itu dukh tu hole iman heavy thakise, iman dangor thakise ki tai laga pasina he blood te giribole shuru hoise. Itu time te, itu homoi te, Jesus tu hole manu ai thaka dikhi thake. Itu homoi te approximately 300 para loi kene 600 soldiers khan, Roman soldiers khan tu hole itu Jerusalem para itu Gethsemane phale, itu Olive Mountain te, Mount of Olive te ai thaka Jesus para dikhi. Rati laga homoi ase, light nai, tai khan lamp itu ekta jolai na, lathi te jolai kene aha tu Jesus para dikhi. Tai para dikhi, nai nai koile bi 300 to 600 manu ai thaka, itu tai para dikhi thake. Torch light buki kene ai thaka. Jesus itu time te uthise. Kile mane Jesus tu itu top mountain te ase, aru Jerusalem tu olop niche phale ase, eneka. To Jerusalem tu hole itu jaga para sob dekhe, itu temple tu. Aru itu Judas Iscariot logote itu soldier khan tu hole Jesus ke dhori bole ai thaka tu hole Isor para dekhi thake. Dekha piche te itu kotha ami khan pai thake. Gethsemane te tai khan nai nai koile bi 600 manu loi kene tate punche. Jesus para realize kore, moi laga homoi tu hole ahise. Juntu death moi etia manu jati la pap lobo karone moi lobole thaka laga pain tu hole, itu brutal pain laga homoi tu hole ahise. Jesus is now from the Garden of Gethsemane. Isor etia Gethsemane laga garden pra keneka loi jai? Moi isi kotha khan ete chari dise, kile mane khata pra kotha ke bujabo karone. Gethsemane te jetia Isor ke itu soldiers khan pra log kore, itu soldier khan pra Jesus ke dhore. Jesus ke dhori kene, ite tai khan ke itu rati laga homoi ase de, itu rati laga homoi ase. Thursday la rati laga homoi ase. Ite tai khan ke dhore, Jesus ke dhore, aru dhori kene tai ke etia Caiaphas laga ghor te loi kene jai thake. Itu Caiaphas tu kun ase koise koile tu hole, itu high priest laga ghor ekta ase. De, he bound and brought down, and they first take him to the high priest house, Caiaphas. High priest laga ghor, tai laga naam ase, to high priest laga naam ase Caiaphas. Caiaphas laga ghor te loise, Caiaphas laga ghor te loa piche te, aro Jesus ke Anna laga ghor te loi kene jaise. Etu Anna tu hoile kun ase koise koile tu hoile, Anna tu hoile Caiaphas laga father in law ase. Etu previous age te tai ke priest thakise, etu Anna e. Etu piche te Caiaphas hoise. To etu Caiaphas laga, etu Anna tu hoile father in law ase. De, Caiaphas laga father in law ase. Etu jetia Anna laga ghor te loise, Anna para eku bi mistake napai Jesus laga. Eku bi mistake napai. And he sent back to the Caiaphas house. Etu piche te aro Anna para Caiaphas laga ghor te he loi kene jabi. Ami tu eku problem nai tai logote, eneka koi. Etu koa piche te aro Caiaphas laga ghor te loi kene jai. Aro etu piche te Caiaphas para aro tai ke Pilatus laga ghor te pothai diye. Pilatus tu hoile Roman governor thakise. De, Roman governor thakise Pilatus tu hoile. To etu Pilate laga ghor te loa piche te, Pilate para tai ke koi, "Oh, apni tu Galilee laga manu ase to? Apni tu Galilee laga manu ase, aru Galilee laga manu tu moi eku bi kuribo napare. Etu moi laga case nohoi," koi kene Pilatus para koi. "Apni tu hole, apni laga ruler, apni khan laga ruler laga logote jabo lage. Etu karone apni tu hole King Herod logote jabi," koi kene aro Pilate para etu rati te Jesus ke manu khan bisi dangor crowd tai la piche te ai kene aro tai ke etu Herod laga ghor te loi kene jai. Caiaphas laga ghor te loise, Caiaphas laga ghor te bi eku galti nai. Annas laga ghor te loise, Anna laga ghor te bi eku bi galti nai. Aro Pilatus laga ghor te loise, tate bi eku galti nai. Etu piche te tai ke King Herod laga ghor te loi ase. Jesus ke galti proof kuribole dibo karone. Jesus tu galat ase, tai ke crucified kuribo lage, itu kotha kobo karone tai khan galti ulabole bisarai ase, hoile bi ekjon bi kobole napara apni aru moi dikhi thake. King Herod para besi interest loi kene Jesus ke hude. King Herod la ghor te loa piche te ki hude koile tu, "Apni raja ase niki? Apni ki Baba Parmeshwar laga bacha ase niki?" Koi kene tai ke question kori thake. Itu time te Jesus para tai ke koi, "Apni he koi ase, moi nohoi. Apni he koi ase." Aru Isor para koi, "Besi joldi Baba logote bohi thaka apni khan dikhibole ase de," koi kene Jesus para koi thake, "Very soon you will see me seated in the heaven with my Father." Moi laga Baba logote heaven te besi joldi apni khan moi bohi thaka dikhibo de, koi kene Jesus para koi. Itu koa tu hole Herod aro tai la manu khan para koi ase ki, "Itu manu misa koi ase. Sabi de, itu manu misa koi ase. Jesus tu misa koi ase," koa la kotha tate Herod para koi, aro Herod besi gusa hoi. Besi gusa hoi, aro besi gusa hoi kene tai la kapra ke phatai. He tears his cloth. Tai laga kapra ke tai para phatai. Aro tai para koi, "Itu manu ke crucify kori dibi. Itu manu ke crucify kori dibi." Eneka koi kene Herod para koi thake. Hole bi besi dangor kotha hunibi. Herod logote kunba ke death sentence, kunba ke morai dibi, crucify kori dibi, koa laga takot tu Herod logote nai. Tai raja hole bi, tai king hole bi, he cannot give death sentence. Tai itu death sentence tu dibole napare. Itu piche te, again from there he sent back to the Pilatus house. Itu piche te aru bi Pilate laga ghor te aru bi pathai diye. Kile mane Herod napare to. Crucify koribole mon ase Jesus ke, Herod to hole. Phasai dibole, itu ke barbad kori dibole mon ase. Matlab tai khan juntu crowd para bisarai ase, itu he hobole dibole mon ase. Hole bi tai logote itu power nai. Itu piche te aru bi Pilatus laga ghor te loi kene jai de. Again from there they sent back to the Pilatus house. Aru itu Pilatus tu hole Jesus ke death itu sentence dibole he mon nai. Pilatus doesn't want to give a death sentence. Pilatus pra itu death sentence tu dibole he mon nai. Pilatus pra dile hobo, hole bi tai dibole he mon nai. Kile mon nai koile tu, Pilatus laga maiki bi sopon tu pai kene ase Jesus laga. Ki Jesus ke agar apni laga usor te dhori kene aise koile, apni itu manu laga against te ekta kotha bi nokobi, kile moi tai ke sopon te pai kene ase koi kene Pilatus ke tai laga maiki para koi thake. That particular night, Pilatus wife had a dream. Itu rati te sopon ekta dekhise. And she said, "Nothing to do with that man." Itu manu juntu ahi ase, itu manu ke eku bi nakoribi de. Hole bi, but the people are all shouting. So, manu iman dangor crowd, rati laga 11, 12, 1 baji phale, 1 baji phale, iman dangor crowd, ekdom awaz dangor ulai kene, huge crowd ekta pra koi ase, "Crucified kuri dibi Isor ke, itu ke saja di dibi, itu ke morai dibi, aru tai laga jaga te Barabbas ke khuli dibi," eneka koi thake. Kile mane, Friday laga din te tu crucifixion, krus te mora tu hole manu ekta jail te rakhi thakisile. Itu manu laga naam ase Barabbas. Ekdom biya manu. Samaj pra tai ke lobole napara. Besi papi, besi biya. Itu laga history porile apni khan log pabo, moi itu sob nakoi thakibo. Ekta kothai janibi, samaj te tai ke rakhibole napara. Letra manu, biya manu, tai ke Isor laga itu juntu Isor pra juntu saja pai ase, eneka wala saja pabole manu, crime kora manu, criminal manu, eneka ekta biya manu itu Barabbas tu thakise. Aru crowd pra koi ase, itu Barabbas tu kiman bi biya hole bi tai ke chari dibi, moi khan tai khan ke accept kuribo hole bi, Jesus ke tu accept nokuribo, itu manu ke tu hole crucify kuri dibi. Itu crowd laga demand tu hole hobole shuru hoise. Itu homoi te Pilatus tu hole bhoi khaise. Pilatus tu hole bhoi khaise. Bhoi khai kene tai jaise aru nijor laga hath tu dhulai loise. Itu manu laga blood laga itu kiba tu hole moi nalo. Saja tu moi nalo. Tai hath dhulai loi. He says that there is nothing that I can do. I wash my hand from sin. Pap para moi hath tu dhulai ase. Itu manu te moi eku bi galti nai. Ami itu ke saja dibole napare. Tai koi kene tai hath tu dhulai loi. Manu para kobole shuru hoise eneka hundi de. Itu crowd para eneka kobole shuru hoise. Itu manu laga khun laga saja tu hole, curse tu hole, moi aru moi laga khandan he bukibo. Hole bi itu manu ke tu crucify kuribi. Bhal para bujibi de, itu khisa tu hole. Manu laga na, manu laga ichha pura kuribo karone, prithibi ichha pura kuribo karone, itu Jewish khan tu hole, kali porsu Isor ke welcome kora manu khane ete Isor ke crucify kuribi koi ase. Kile koile, tai khan bhabna kora nisna raja Jesus tu pa nai tu tai khan. Tai khan bhabna kora nisna ruler tu hole Jesus ke pa nai tu tai khan. Dusra kotha, itu priest khan aru itu Pharisees khan laga plan tu ki ase? Jesus ke morai dibole, hatai dibole, noksan kuri dibole. Kile mane Jesus jeneka kam kuri thakisile, manu khan tu hole prithibi he tai laga piche te jai ase, Jesus laga piche te. Palm Sunday te Pharisees khan aru Jew itu priest khan, itu ki kobo, itu priest khan para ki koi ase koise koile tu, chief priest khan para ki koi ase koile tu, "Eh, itu manu tu sabi tu, sara prithibi Isor laga, itu manu laga piche te jai ase, eneka jaise koile tu moi khan nohobo to." Itu sob nijor laga ichha pura kuribo laga mon thaki kene Isor ke saja dibole loi ase de. Isor laga galti tu ami khan tate na dikhe ho. Hole bi nijor laga ichha pura kuribo karone. Sabi itu jaga te. Itu homoi te the people says, "Let his blood be upon us and our children," and from there the crucifixion of Jesus start in the Pilate office. Jetia manu para koise, "Itu ke morabi, itu laga saja, itu laga curse tu moi khan bhugibo aru moi laga bacha khan bhugibo." Hole bi itu ke nacharibo. Iman dangor crowd tu hole, itu hala tu hona piche te Pilatus bi eku bi kuribole para nai. Chari dise tai khan laga hath te. Itu chari dia piche te, Isor laga crucifixion laga journey tu hole Pilatus laga ghor para shuru hoise. Ki korise Jesus ke ami khan olop bujibo. Ki korise Jesus ke? What they did to Jesus. Sob para poila Jesus laga kapra sob khuli dise. The first, they remove all the cloth, they make naked. Ami khan cross te ekta kapra tu hole hala dekhi thake. Hole bi hosa para jetia ami khan itu history ke bhal para pore, Bible koi tai ke lengta kuri dise. Iman sorom. Ekta manu ke naked kuri dia, itu chutu sorom nohoi de. Itu sob apni aru moi karne loi ase to Jesus. Mukh ekta bi na khuli kene. Agar Jesus para koi tate, "Oi, moi eku bi galti kora nai," koi kene agar tai nijor para bachibole mon jaise koile, bachibole pare de. Bachibole pare. Hole bi Jesus to apni aru moi laga pap, moi khan laga saja, ami khan para loa laga saja ase de itu. Moi khan para pa laga saja ekta laga sign he ase, symbol he ase itu ekta. Itu para bi bia, death, moi khan norok te khabole laga itu saja tu hole Ishwar para jabole na dibole, norok para bachai dibo karone, eternal death para bachai dibo karone itu saja loi ase to. Ishwar laga kapra sob khuli dise, naked kuri dise koi thake de Bible tu hole. Aru tai ke bandise. Bandi kene dangor ekta itu khuri te tai ke bandise. Eneka hisab para bandise ki tai ke stretch kuri kene, eneka stretch kuri kene expose kuribole dise, tai laga itu part khan tu hole naked ekta hoi kene. Itu homoi te duita Roman soldier khan thakise. Juntu hole chabuk maribole para, flogging tu hole besi smart para flogging kuribole expertise khan duita thakise. Kile mane Roman history te, world history te, Romans khan laga itu crucifixion laga saja tu he sob para bhayanak, sob para danger, sob para dukh laga ase. Itu nishina saja world history te ekta tu bi record nai. One of the dangerous, one of the brutal, one of the, ki kobo, ekdom bhayanak, sabole napara wala saja ekta ase. Juntu Ishwar laga film, Jesus laga film juntu ami khan TV te sai, film te itu eku bi nohoi de. Agar ami khan hosa para puri jai. To, itu duita Roman soldier para ki kore koile tu, leather para bana laga chabuk itu loi kene ahe. Itu chabuk laga olop kotha bujibo de. The flog that used for Jesus is called a cat o' nine. Cat o' nine tails koi thake de. Cat o' nine tails koi thake itu ke. Itu laga matlab ase ki itu leather laga juntu strip ase, itu tu hole tai khan laga hath te dhoribo. Aru itu leather laga nouta strip thakibo, itu whip thakibo, nouta eneka whip thakibo, lamba lamba. Aru itu whip te metal laga bead thakibo, bead. Itu metal para itu ke katibo karne itu leather te phasai kena rakhe. Ekdom lamba lamba eneka, ekdom sharp, ekdom bhayanak. Eneka thakibo. Itu leather nouta strip te hale eneka metal para bana laga. Eneka wala expertise khan para chola laga itu ekta ase. According to the Jewish custom, the flogging tu hole, itu Jewish laga custom hisab te, flogging tu hole 39 time hi lobo lage. 39 time he tai ke maribo lage, Jewish custom hisab te. Ami koise, itu flog laga, itu flogging kora laga, itu ke ki koi kole, cat o' nine tails. Itu ase. Etu laga naam etu ase de, jani thakibi. Aru etu ladder laga strip junta nota width thakibo. Tate metal pra etu hali kene bona laga ekta thake. Aru etu Ishwar ke maribole kiman bar lage koile tu 39 time hi maribo lage. 39 time hi maribo lage. To ki korise koile tu Roman soldier khan pra tai ke bandise, tai ke etu body tu pura dekhabole dise, tai pura puri naked ase, aru 39 time tai ke marise. Jesus ke jetia mara time te eneka mari thaki etu pura ghuri kene ete ahe aru etu tana time te mangso tu srrr kuri kene ulai de. Ami khan etu porise etu karne apni khan ke koi ase. Ami khan Bible history ke porise. Ekta ekta details ami koile etu 3 ghanta bi kobole para laga ase de, etu 1 ghanta te eku bi nohoi. Hebrew Bible te saise koile Jesus tu naked ase, ekta kapra bi nai. Manu khan hasi ase, majak banai ase, aru soldiers khan para etu strip para mari ase. Ek duijon para mara tu Bible hisab te ami khan saile, etu laga part tu hale mangso ekta bi nai, hadi ekta dikhibole para. Tai laga pet nari tok dikhibole para tok tai ke marise. 39 time, ek bar mara hai moi khan mori jabo de. Hoile bi tai khan tu hoile na, etu ekta expert ase to maribole para. To tai khan 39 time marile bi manu tu namore. Adha mora hoi kena thakibo lage. Etu niyam te tai khan mare. To Jesus ke 39 time tu hoile marise. His entire back part was ripped apart. Sob etu ke ulai dise. Kun para koile Roman soldier khan para. Surgeon khan para koa, etu history tu ami khan jetia etu scientist khan para, nohole bi scholars khan para koa tu hoile na, agar etu surgeon ekta para Jesus laga etu back part ke surgery kurise koile, mangso hali kene etu ke stitch kurise koile tu hoile, 8000 para loi kene 10,000 stitches khan lagibo lage kene koi ase. Etu chutu ase? Ami khan pasta aru choita stitch tu hoile major stitch bhabna kore to. Mangso nai, etu mangso hali kene tai ke stitch kurise koile tu hoile 8000 para loi kene 10,000 stitches laga dorkar. That means tai laga gao ase na nai? Tai kiman dukh uthai ase na? Awaz ekta bi na uthai. Apni aru moi laga morom tai mon te dikhi. Ami khan ke morom laga sign ekta loi kene tai etu saja tu khai ase. Etu after flogging, flogging hua piche te ekta soldier, ekta sipai etu jaga para ulai kene jai aru tai para ekta jhar etu matha te halibo karone lota ekta tu loi kene ahibole, lobole jai. Etu lota laga naam tu hoile Jatropha spina koi thake, Christi. Jatropha spina Christi koi thake. Etu khali Jerusalem te he pai. Etu Jatropha laga etu lota tu keneka ase koile, tai laga etu thorn tu hoile bishi lamba, lamba thaka. Etu lota tu hoile enka thake hoile thorn tu hoile na ekdom sharp aru lamba, lamba etu kiba thake, etu laga kata. Aru etu kata tu bishi sharp lagise koile pura bhitor te jabole para. Ekdom alag tarika laga ekta etu lota tu hoile pai thake. Apni khan search kuri bole koi kene sabi, tate apni khan pabo. Aru etu lota ke loi kene ekta soldier para loi kene ahe. Aru etu lota te kiman ta etu thorn ase koise koile tu 72 thorns ase. Sabi, etu Isor laga baikyo para koi thake. 72 thorns kata tu hoile ase. Aru etu 72 thorns laga kata tu hoile midnight ekta homoi te Jesus laga matha te hali di. Etu hala time te etu matha laga etu part tu sob kata tu hoile humai aru tate para bi bleeding hobole hoi jai. Etu chutu bleeding nohoi. Etu kata tu chutu ekta ami la theng te lagile bi ami khan kiman dukh pai. Ami kali porsu olop kam kura time te chutu ekta kata ja bi moi rukhibole napara hoi jaise. Hoile bi etu thorn tu hoile, etu tu hoile tai apni aru moi karone loi thake. Now it is midnight. He spent in the Pilate office in chamber. Itu chamber te, Pilate laga chamber te, tai laga sotal te, tai laga office usor te, itu kam tu hole hoi ase. Herodes para koise, "Joldi, joldi para itu ke loi kene morning, morning te para he tai ke crucify kuri dibi. Loi kene jabi, morning, morning 6 AM te he, manu na utha agote he, manu khan bisi dangor ahi kene, crowd para kiba nokora agote he, itu Jesus ke loi jabi," koi kene Pilatus para itu order tu hole pai thake. Somewhere around 3 to 4, 3 baji para loi kene 4 baji laga morning laga homoi te, tai khan ke, tai khan uthe. Uthi kene Jesus ke Calvary cross te loi kene jai thake. Juntu jaga Abraham para tai laga bacha ke sacrifice kuri thakisile, itu wala jaga te. Abraham para juntu nijor laga bacha Isaac ke sacrifice kuribole loi kene ja laga jaga te ase de itu. Itu jaga te. Itu bi jani thakibi. Isor ke loi kene jai. Itu jaga ja laga rasta laga naam, Jerusalem te Jesus ke loi kene ja laga rasta laga naam tu hole Via Dolorosa koi thake. Itya bi itu rasta ase. Itya bi itu Calvary cross ase. Itya bi itu jaga ase. Itya bi fresh ase, taja ase. Itu Via Dolorosa laga itu rasta te pra loi kene Isor ke jai thake Jerusalem laga bahar te, itu jaga te, Jerusalem laga bahar te. Kile mane crucifixion tu hole, crucified kora tu hole Jerusalem bhitor te na kore. Itu niyam nai tai khan laga. Kile koile tai khan te tu hole Jerusalem laga bahar te he crucify koribo lage, inside of the city nohoi. They never had a crucifixion inside the city. Hoile bi bahar te, chowrai te, sob para dikhibole jaga, manu para dhamali kura, mojak kuribole para, sob para sabole para laga jaga ekta te crucified kore, outside of the Jerusalem. Jesus ke outside of the Jerusalem loi kene jabole shuru kurise. Loi kene ja homoi te kile itu loi kene tate jabo lage, kile tai ke tate he crucified kuribo lage koile to manu bisi ahi kene Isor laga mojak kuribo karone. Papi ekta saja hua tu dikhibo karone. Itu ke tai khan fun banabo karone, mojak banabo karone loi kene ja laga ase. Jesus tu hole 2000 feet nisna tai cross ke bukhi kene beraise. Tai laga cross laga lamba tu hole 6 feet para loi kene 9 feet eneka thakibo lage. 9 to 12 feet long thakibo lage. Aru itu laga ojon tu hole 75 para loi kene 100 kgs hobo lage. Iman bhari thakise. Lamba tu hole more than 9 to 12 aru feet lamba, aru itu laga ojon bhari tu hole 75 para loi kene 100 kg tu thakibo. Itu scholars khan para koa hisab te. To he was carrying after flogging 39 times. Tai ke 39 time flogging kora piche te 72 kara laga itu thorn laga mukut, itu crown tu matha te hala piche te tai laga khun tu hole pura khotom hoi kene jai ase. Itu pura pani nishina bijai di kene eneka laga obosta, eneka wala ekta brutal biya ekta saja piche te Ishwar kole khun bi sob phelai kene eneka komjori laga obosta te itu cross tu bukhi kene apni aru moi laga cross tu hole, apni aru moi laga pap tu hole, apni aru moi laga itu dukh tu hole, saja tu hole bukhi kene Ishwar jai ase. Journey tu hole Pilatus laga ghor para hoise. Aru itu tu hole across at morning 9 AM laga ekta itu homoi te. And they have crucified Jesus on the cross. Ishwar ke Calvary cross te Ishwar ke itu crucified kurise. Aru tai laga hat te 1 inchi laga gojal ke halise. Aru tai laga theng te 5 para loi kene 9 inches laga gojal ke, nail ke halise. This is what Jesus did for us. Itu Ishwar para apni aru moi ke kurise. Itu saja apni aru moi karone Ishwar para bukise. Ami khan itu cross ke sabi, tai apni aru moi karone itu ghao ke itu hole loise. Itu cross ke sabi, tai apni aru moi karone itu saja tu hole bukise de, biswasi khan. Itu moi khan karone kurise. Papi jati manu khan karone kurise. Aji Isor karone ami khan kiman dukh uthai ase o. Isor laga morom ke ami khan kiman dangor bhabna kuri na loi ase o. Isor laga morom ke ami khan keneka etu ke grohon kuri ase ho. Isor tu moi khan karone iman dangor saja loi kene apni aru moi karone tai Calvary cross te crucified hoise. Etu sirf khali apni aru moi karone he karone tai etu prithibi te ahi kene bhuka laga saja ase de. Genesis chapter 3 te Isor pra promise kora laga kotha ke fulfill korise. Prophet khan pra prophecy kora laga kotha ke fulfill korise. Isor apni aru moi laga jaga te hoi kene ekjon manu laga pap, ekjon manu pra kora laga galti laga pap, ekjon manu Jesus apni aru moi laga behalf te tai apni aru moi pra loi thaka laga saja tu hole tai loise de. Mondoli khan, aji etu saja ami khan la pap para ase de tai pa. Aji etu morom Isor ami khan ke kore de. Etu morom aji ami khan ke kore. Tai laga morom bishi dangor ase. Kile bole tai ami khan ke bonaise to. Tai laga atma ami khan buki ase to. Tai laga sas moi khan buki ase de, biswasi khan. Tai ami khan ke besi morom kore. Itu ase ami khan ke morom kora laga sign. Itu ase Isor morom kora laga. Aji ami khan Isor ke ki dibole pari ase? 1 hour dibo napare, 20 minute dibo napare, half an hour Isor karone homoi ulabole napare. Isor sob pare. Isor para laga ase. Hoile bi apni aru moi Isor laga etu cross te jai ase na nai? Isor ki koi Romans laga book te? Isor laga Bible koi, Isor para etu saja loi thaka time te ami khan sob ke loi kene tai bi, ami khan bi tai logote saja lua laga ekta ase koise. Praise the Lord. Tai saja loi thaka time te moi khan bi tai logote saja loise de. Tai mori thaka time te ami khan bi tai logote morise de. Aru tai jai utha time te ami khan bi notun jibon te jai uthise. Itu karone Bible koi thake, apni tu hole Isor ke buki lobi, Isor ke pindi lobi. Manu khan kiman kosis korise Isor ke crucify koribole. Eneka wala death history te itya tok bi nai ho. O moi la biswasi khan, aji keneka bhabna ase apni? Isor phale apni keneka mon loi kena ahi ase? Isor ke aji apni ki dibole mon ase? Apni laga mon tu khuli kene Isor ke samarpan koribole pari ase na nai? Yad koribi ho, moi khan karone. Tai 39 bar juntu flogging paise. Itu iman dangor cross tu buki kene beraise. Tai itu rasta tu aru sida nohoi koi de. Rasta tu eneka, eneka. Manu khan maza kuri kene, "Oh, toi tu raja laga raja, toi tu Ishwar, para manu," mock kuri kene. Oh, biswasi khan. Pilatus laga maiki ke, maiki bi na, tai laga mota ke chari kene, Jesus ke biswas kurise ho. Tai laga mota raja ke chari kene, Jesus e hosa ase koi kene, Jesus ke biswas kurise, Pilatus laga maiki tu. Itu duita soldier jun pra Ishwar ke flogging kurise, itu manu bi, itu kam tu chari kene, sipai laga kam tu chari kene, Jesus e hosa ase, itu hosa manu ase koi kene, Ishwar ke flog kurise ho. Itu Barabbas bi ami laga jaga te moi nisna iman bia ekta manu laga jaga te itu bhal manu crucified hoise. Moi bia khan sob charibo koine Barabbas bi tai laga life tu change kuri kene Ishwar ke biswas kuri kene shuru hoise o bera bole. Tate ahi kene sa manu khan, itu hosa manu ase. Itu he hosa ase. Itu righteous ase. Tai bole ami khan misa misi pra tai ke crucified kurise ho koi kene sob manu mon te itu hosa manu, ami khan galti hoise koi kene mon te repentance heart loi kene ghor te ghuri kene jaise ho. Aji ami khan iman dangor death ekta Ishwar moi khan karone lua dikhi kene apni ghuri bole mon nai. Ishwar khushi pa laga jibon buki bole mon nai. Ishwar khushi pa laga life loi kene bera bole mon nai. Ishwar pra dia laga ekta sundor jibon, blessed jibon loi kene prithibi te witness kori bole mon ase na nai ho? Crucifixion pra tate laga manu ke bi change kuri dise koile. Itu sipai duita ke bi change kuri dise koile. Itu Barabbas nisna ekta criminal ke bi change kuri dise koile. Pilatus laga maiki, raja laga maiki ekta ke bi ghurai dise koile. Ishwar tu change ana laga Ishwar ase. Isor hosa laga Isor ase to. Tai hosa manu ase to. Tai misa manu nohoi to. Tai apni aru moi karone korise to. Oh, biswasi khan, itu Isor apni aru moi karone korise. Tai apni aru moi ke crucify korise hoise. Ami khan ke loi kene tai morise Calvary cross te. Ami khan ke loi kene pap laga jibon ke loi kene tai morise, Bible eneka koi de, moi la biswasi khan. Aji church manu itu kotha te bujibo lage, janibo lage. Itu kotha jana manu Isor ke dhoka ketia bi nadibo. Praise the Lord. Itu kotha jana manu Isor ke ketia bi misa misi na banabo de. Itu kotha najana manu karone Calvary cross te howa laga ghatna tu hole foolish ase, fool ase, murkho ase koise to Bible tu. Hole bi itu kotha jana manu khan karone Isor laga crucifixion tu hole power ase. Power ase. Juntu manu, priest aru Pharisees, juntu manu pra Isor ke Calvary cross te crucify kuribole loise na, itu manu bi jane Jesus tu hosa ase koine. Hallelujah. Itu manu bi jani ase de Jesus hosa ase koine. Hole bi tai khan laga selfish desire tu hole pura kuribo karone, position tu hole bachabo karone, tai khan pra khai thaka laga itu naam tu hole ucha kuribo karone kuri ase tai khan. Tai khan besi bhal pra jane. Jesus pra ki koise, itu sob pura hoise. Tai khan besi bhal pra jane, Isor he Messiah ase, kile mane Isor naha agote pra he koi ase to. Isor laga bacha ekta apni karone crucified hobole ahibole ase. Tai khan jane de, hole bi aji ami khan life keneka boi ase na, ek bar check kuri sabi. Itu wala death para bi bhayanak death, eternal death te na jabo karone, ami khan laga Baba ami khan ke morom kora karone tai laga bacha pathai dise. Tai laga morom pra moi khan ke uthai loise. Love lifted me. Tai laga morom pra moi ke uthai dise. Isor laga morom ase. John 3:16 aru 17 te jabi. Isor laga morom ase. Hallelujah. Ahibi, ami khan aji prarthana kuribo. Calvary cross te tai crucified pa time te bi satta kotha Isor pra koi. Besi ase kobole hole bi moi nokobo. Tate ki koi bole, Isor, etu khan eku bi najane, maaf kuri dibi. Etu ase Isor laga heart tu hole. Isor pra Calvary cross te tai ke crucified kuri thaka homoi te, Calvary cross te koi ase, Baba, etu khan ke eku bi nokuribi de. Etu khan eku najane. Maaf kuri dibi etu khan ke. Tai khan eku bi najane. Isor laga morom tu sabi to. Isor laga heart tu sabi to. Crucifixion te etu crucified hoi ase. Duita, ekta chor, ekta thaga manu, duita laga majo te bi Isor tai khan ke ekta wala ke koi ase, "Aji he moi logote apni heaven te thakibo de." Etu duita manu bi ki koi ase koile jane? Etu duita manu pra etu koi ase, etu manu tu juntu ami khan laga majo te crucified hoi ase, tai tu ekta bi galti nohoi kene crucified hoi ase ho. Hole bi moi khan duijon tu na saja pabo laga kam kora karone saja khai ase de koi kene ekta wala pra etu koi ho. Ekta wala pra eneka koi ase, "Isor, apni tu eku bi kora nai hole bi, apni ami khan karone crucified kuri loise. Ami khan tu hole saja pabole laga kam kora karone saja khai ase. Hole bi Isor, apni laga rajyo te moi ke bi yad kuribi de." Isor pra etu time te bi koi ase, "Aji he moi logote apni heaven te thakibo." Isor laga mon ase de. Aji he apni aru moi bi Isor ke pai kene Isor laga ekta bacha hoi kene thakibo lage de. Etu duita majo te Isor crucify hua laga matlab tu hole na, tai laga crucifixion te bi Isor honor pa laga ase. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, ami khan jetia majo te bohi na, majo te rakha tu honor kora laga ase de. In the crucifixion also, etu homoi te bi tai honor hoise. Apni ke bi honor kore. Ahibi ami khan prarthana te jabo. Etu sob consequences disobedient laga ekta ase koile, ami khan ekta kotha janibo. Isor, etia moi ketia bi apni ke misa misi na banabo de, koi kene. Ami khan sob jon uthibo, please.